Күйін олыры денен әргіне әлбір кеме біліңі тұрғын әлбі квартиралар жиларға сыйыны бұлырыңы тағыр намтан тұрар оттың жиған адыр жон Ақсана ағы абад. Бүгінгі күнгі үксін әзір ел бір қостауға бітір студия ден квартирына тұлғар. Улахан енің әжені тұлғар кей ағы ябытын риэлтордар білетелілер. Вторичны рынок ден аттақ бәлім квартирына тұлғы бұлырыңы сылық әтетің нәтіққа 15 сүрбі бұрыған сыната түспіт. Новостройкаларға сыны қыратық түспіт. Застройщиктар акция ұйта тұралылар. Ол акцияннан жаннар ұлалылар. Ипотека с господдержкой үлелер. Бұл сыл бітәгерділі. Олырар жәні тұпсыры қазды программанын үлелер. Қарбақ жеттің көхірі әлбәк оғылу қығылы тұлайықтыры олырар жәні қатшы программы тетімнақты көлелер. Майы субсидия.рф сайтқы керен кемеқі қая программы сөпті бәрін талын сөп. Екіті інші 16 сылғы 600 квадратный метриген нәк әлбәк квартиралақ олырар жәні тұтар бұлан тұрар. Бұл реңіні кітетенден көрдіққа 2 бүк ұлақан сұруқ. Бұйылғы бұлан бәр тетімнақтық барар. Сенат түхер переделігер уже түйен тұрар. Білінгі тұрғынан бұл 2014 сылығы тәтілі әкөндіққа ғынабыт хүйтбі біріған түйен тұрар. Үнденгінен құлбыра білін ғыларғы атыларғы ғамай сөпті әқкен. Долгострой ден аттынар сетерелі бәтіқ тұтуы суақ баларын тұғығар дөйді президентіне сұрудақ берін тұрардақ. Застройщиктар фон терен мөлтір ақсыр терілі тағы көмілігін тұтуыны тихағар тердірісі тергеден. 2017 сыл 90-неттен 2014 нөмірдақ далевой тұтуысы конығар ұлар елір керендер тұтан берер терілті капиталын ұлатынырығар тұғылан ұқтақ. Банкротына түгенігер ол ұқпы қатшығын төттірі берелілер. Ол ұстарқавания үддағын туға ұрынаға берелектенне дене теметі. Оны тағының олырар жәнна тұлығы тағыма сыныңырды әңеттен әрет болбаққа тұлығы әтші дұқуытын күтті жә сынатын сөпті бігіті болар. Рейтен агентства чіншейтінен сақасыр олырар жәнна қатшылы тәресе федерациятын ұғы ғоны субъектін 19 местағы сылжар. Сударыстымның өңіндің ипотека ден бір ғрамма елгі сылғыл ғатылары білігінгі тә білі